Norokni bwskango ang tabuk kaisa tokormo chwla bai kaisa tokormo bwrwini kothoma sai khwna rwuanw. Salsa tokormo chwla bai tokormo bwrwi nokha sakao nobar dom dom sipchajak khoroknwino rwchaplai musuplai birlai tonglaimani. Phatsa khe tokormo bwrwini buphango yathek kwchaui choui thangkha. Hinkhe no hao popsa khe kwlai thangkha. Hinkhe no a tokormo bwrwi kapkha a tokormo chwlano saui, "Ang to tai biri maliya nwng bai baksa. Ano nwng khibi ta thangdi," hinwi. Hinkhe no a tokormo chwla a tokormo bwrwini kokno khwnaui belaino dukhu nangjakkha. Dukhu nangjagwi bono bisas khlai rwnani bagwi, puitu khlai rwnani bagwi je ang nono khibi thangya hinwi bini sak sakni bwkrang tansiui nakha. Hinkhe no salsa haino hai nobar kotor sipchai phaikha haino hai. Haino nokha yakhao somchai nobaro watwi. Hinkhe no a tokormo bwrwi nobar watwi kiriui yakung chua phano bwkrang to kaham bwle biri thangkha. Phiya a tokormo chwla hinkhe bono puitu khlaiwi bini bwkrang tansujak ba biri thangmaliya. Nobar watwi aswkno phaikha. A tokormo chwla khe to biri maliya bwkrang tansujak. Ulo tokormo bwrwi biri thangmani yagoro nobar bai watwi thakphuru haino hai kiphilwi nai naiphaimani. A tokormo chwla nobar bai watwi manjagwi thwi thangkha. Au, chini life o bo obo hairokno wngo. Khoroksano puitu khlai rwnani thangtini abo twi hairokbo wngo. Phiyaba paithago khe a puitu khlai rwjaknai borokno khibi kalangwi thango. Abono nwng kebono bisas khlaiwi, aswk bono puitu khlaiwi nini sak sakni manwirokno khoti ta khlai rwdi, tabukni dino aswk borok yoya. Kebono nwng hamjaknani swkang nwng bini tongmung chamung, bini character no sa nai nagradi. Tamoni hinkhe bo bobo hai borok, bo nwng bai thwiyasak tongnai jat na tongya da ama hairokno. Jora bai baksa jora bo swlai thango, nini life bo change wngwi thango. Abono nwng kebono tini bo bono kok kwtwi kwtwi saphano bo nwng bono aswk bo bisas khlainani kok kwrwi. Je borok nono chajakya naiselejaknai abo nini ganani borok se, abo siniya borok bo nono tangwi chajakya wngnai. Abo nini noksa nok arini borok phano wngthung ba nini nok kaisani borok phano wngthung. Kha khlaio ang norok belaino swrwngmung mankha na. Norok tongmano video no kwtal wngwi tongkhe subscribe khlai rwdi, tai share khlai rwdi, comment khlai rwdi. Comment kaisa kaham khe khlai rwdi, norokni hamjakmani support nangwi tongo ang tabuk, please. Norok ano taibo support khlai tongjakdi, hambai.